Armand Mestral, né d'un père russe sculpteur, débute comme chanteur lyrique. Il est doté d'une belle voix de basse. À l'église Saint-Roch de Paris, il est engagé au théâtre de la Gaîté Lyrique puis bifurque vers la musique légère en faisant du cabaret et de la scène. On le voit notamment dans des opérettes comme Le Pays du Sourire, de Franz Leh à accent aigu, Colorado et Chanson gitane, de Maurice Yvain, où il est remarqué pour son interprétation de Jalousie et est également chanteur d'opéra, connu pour sa lente et puissante voix de basse. Toujours dans la chanson, il enregistre plusieurs disques et ce sont ses versions françaises de Jézabel, et de Mississippi, O.L. Man Rivé, qui figureront parmi ses plus grands succès. Le chant des partisans, l'Internationale. Il participe à la Résistance. Il débute au cinéma après la Seconde Guerre mondiale. D'abord abonné au rôle de garçon de mauvaise vie, on retiendra ses prestations dans Gervaise de René Clément. 1956, Mandrin, Bandit gentilhomme de Jean-Paul Le Chanois. 1962, La bande à Bono de Philippe Fourastier et Mon oncle Benjamin d'Édouard Molinaro en 1969 ainsi que, dans le diptyque d'Alexandre Arcadi, Le Grand Pardon, 1982, Le Grand Pardon 2, 1992, à la télévision. Il participe fréquemment à des séries comme Les 5 dernières minutes, Les Brigades du Tigre, Les enquêtes du commissaire Maigret, avec Jean Richard, et joue dans de nombreux téléfilms. Armand Mestral était également peintre. Il est le père de Marie-Claude Mestral qui fait également une carrière d'actrice et de Patrice Mestral, compositeur et chef d'orchestre, parisien de cœur et d'esprit. Il réside durant près de 50 ans dans le quartier du Montparnasse, rue Froidelouvaux, dans le 14e arrondissement. Il est un hôte assidu de Sainte-Maxime, Var, en sa villa de Beauvallon. On lit souvent qu'il fut incinéré au Père-Lachaise et que ses cendres ont été transportées à Grimaud, dans le Var. Cette information provient du dictionnaire d'Yvan Foucard. Cependant, il possède bien une tombe très modeste au cimetière du Montparnasse, en face duquel il a vécu durant de très nombreuses années.